Хьэмид, Нэзэрхэ Хьэмид къызогъэблагъэ. Гуп лъапӏэ, фи махуэ фӏыуэ. Сэ нобэ сызытепсэлъыхьыныр дыгъусэ лъандэрэ бзэр дауэрэ хъун, дауэрэ тхъумэн, дауэрэ къэдгъэсэбэпын, дауэрэ зетхьэным нэмыщӏынкӏэ бзэр нобэ псоуэ щызрахьэ интернет дунейм сытепсэлъыхьыну абы яужь ситынущ. Иджы интернетыр псоми зэрыфщӏэси, дунейр зы къуажэ закъуэм ещхь ищӏащ. Дэтхэнэ дунейм дэтхэнэ щӏыпӏэ щыӏэ цӏыхури тыншыбзэу зрипхыуэ. Интернетыр адыгэм я тхыдэм, адыгэм я нэгу щӏэкӏам уеплъа иужьым, интернетым дэ къытхуищӏэр куэду хъерыгъуэщ, дэ ди хъерщ, дэркӏэ хъерщ. Дызылъэӏэсынымкӏи, зым зым хъыбар дыщыгъуэзэнымкӏи. Иджы араси, ау интернетым и фӏагъэм ипэ адыгэбзэр нобэм къэсыхункӏэ и нэгу щӏэкӏам мо тӏэкӏунитӏэ сыхэплъэмэ си гуапэси, иджы хэкум минрэ блыщӏрэ хыщӏ нэужьым къикӏа хэкум кърахуа адыгэхэм къыздахьа адыгэбзэмрэ Хэкум къина адыгэбзэмрэ нобэ утыкум илъыр, дызытепсэлъыхьри дызытелэжьыхьри. Хэкум къикӏыуэ хэхэс хъуа дунейм къэралыгъуэу тӏощӏитӏрэ хэпхъауэ, хэкум къинам нэрэ тӏощӏ нэхъыбэ цӏыхур зрахьэ адыгэбзэмрэ хэкум къина тӏэкӏум зрахьэ адыгэбзэр зыпыщӏэтуэ а тӏур утыкум итщ нобэ. Ныги сэ зы псалъэр мо згъэзащӏэмэ, зэзгъэзахуэу си гугъэу жысӏынси, хэкурысым щхьэ нэмыщӏынкӏэ хэхэс хэкум къикӏахэм щхьэкӏэ дайаспорэ жери зы псалъэ зыдохьэ. Сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, Дайаспорэр ермэлымрэ журтымрэ, эрменымрэ ехудимрэ щхьэкӏэ зрахьэ псалъэщ. Адыгэм и щытыкӏэр, и нэгу щӏэкӏар, нобэм къэсыхункӏэ и щхьэ кърикӏуар къэзыӏуэтэныр хэхэс псалъэращ, сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ. Ауэ хэкурысрэ хэхэсрэ жытӏэу зэхэтха иужьым, Ди гъуэгур тӏэкӏу нэхъ захуэу кӏуэну апхуэдэу согугъэ. Ныги хэкум къина адыгэбзэр урысыбзэ нышэдибэм Чеслав жыхуиӏам хуэдэу Брыкъуэ Тутэ кӏэрахъуэр мыстым ӏэнэм къытрилъхьэри апхуэдэу дигъэдащ, пхригъэкӏащ жыхуиӏэ адыгэбзэр сэ тӏэкӏу мыстыуэ Техникэу сопсалъэ reconstruction, реконструкция, щӏэрыщӏэу къагъэщӏа адыгэбзэр хэкум щыӏэр аращ. Хэкум хэхэсхэм зрахьэри, а хэкум къимыкӏ ипэ къыздахьа адыгэбзэр дэнэ щӏыпӏэ кӏуами, А здэкӏуа къэралыгъуэхэм я бзэм къылъэӏэсуэ а бзэм зыхуихусыхункӏэ езыхэм къагъэсэбэпурэ къахьащ псалъэм щхьэкӏэ Туркие тӏощӏитӏрэ ныкъуэрэ щэныкъуэм илъэсым къиухьуэ адыгэбзэр езыхэм къагъэсэбэпу псалъэм щхьэкӏэ Узуняйлэ сэ абы сыкъыщыхъуаси, ар си нэгум илъагъуу абы тету ар си щапхъэу сыкӏуэнси, Адыгэбзэр апхуэдэу къахьащ. Абы иужьым зы гужьеигъуэ къащтэри, мы адыгэбзэр мы дызыхэс къэралыгъуэм и бзэр зэдмыгъащӏэмэ, дэ ди адыгэбзэм зыри къытхуищӏэнукъым иджыпсту нобэм къэпхьэмэ университетым щӏэтӏысхьэ цӏыкӏум адыгэбзэр сыткӏэ къигъэсэбэпын жыдори абы допсэлъыхь. Илъэс щэныкъуэ ипэ, илъэс тӏощӏищ ипэ ди тхьэмадэжьхэми я гукъеуэт ар. Ныджы адыгэбзэ фӏэкӏа зыри имыщӏэу, Тыркубзэ имыщӏэмэ, дауэрэ ӏуэху хъуну, дауэрэ еджэну, дауэрэ лэжьыпӏэ игъуэтыну, дауэрэ шхапӏэ игъуэтыну жыуэ а гукъеуэр диӏэт псоми. Нтӏэ, апхуэдэурэ адыгэбзэр зыкъомрэ тӏыгъащ, абы иужьу дызыхэс лъэпкъхэм дыкъаувыхьри, бзэкӏэи, культуркӏэи, нытӏанэ хуэм-хуэмурэ адыгэбзэр хекӏуадэу щӏидзащ. Ауэ къытӏэщӏэна адыгэбзэр Хэкум къыздитха адыгэбзэращ. Дэнэ къэсыхункӏэ, минрэ щитӏрэ бгъущӏ нэужьым, блынджабэр еуэхыу, хэгъуэгур ӏуахыуэ къэкӏуэ-накӏуэу щӏидза иужьым. Ныджы абдежым зыгуэрэ къэхъуащ. Сэ къыжысӏэхэр къэхъуа къэщӏащ, мобы ищӏат, мыбы ищӏат жысӏэуэ тӏасхъэ къыщӏэсхыу араӏым. Ауэ сэ сысоциологси, къэхъуа къэщӏар дахэу сыт хуэдэу хъуами, мы мыстым машиным дауэрэ сурэтыр трихми, мы лъэпкъым и сурэтыр тесхынси утыку къисхьэнщ. А сурэтым телэжьыхьын, а сурэтыр зыпкърысхын, а сурэтым хэлэжьыхьыныр фӏыкӏэ фхуитщ. Ныги хэкум къикӏыныр тынш хъуу, хэкум кӏуэныр тынш хъуа иужьым къэхъуар мыращ. Хэхэсхэр кӏуэурэ хэкум сыт щагъуэтми кириллкӏэ тхауэ хэхэс Тыркум, Иорданым сыщӏэ дэнэ адыгэ псоми абы яхьащ хъарзынэкӏейуэ. Абы къыпэплъэуи хэкурысуэ щӏэныгъэлэжьхэри къакӏуэурэ хэхэсым щыӏэ адыгэбзэр, макъхэр, макъамэхэр, ӏуэрыӏуатэхэр сыщӏэрэ адыгэ культурэм теухуауэ сыт щыӏэми щӏакъуэрэ яхьащ. Ныги а лъэхъэнэм зыбгираха, лъэныкъуитӏымкӏэ зыбгираха материалхэр сыт хуэдизкӏэ кӏуэдауэ щытми, хэхэсымкӏэ укъыщыплъа иужьым, псалъэм щхьэкӏэ Тыркумкӏэ укъеплъа иужьым, тӏэкӏу зыхуэхьэсауи щӏэныпӏитӏ къэнащ. Псалъэм щхьэкӏэ Кавказ Вакъфым и библиотекэмрэ КАФДА-м и библиотекэмрэ ущӏэплъэмэ, адыгэбзэи урысыбзэи куэду а хэкум къикӏауэ тхылъ тедза куэд ухуэзэнущ. Ауэ хэкум къикӏыуэ щӏэныгъэлэжьуэ мыбы зыхуэзыхьэсахэм ирашахэр нобэ ӏупщӏыуэ утыкум иткъым. Архив жари зыгуэрым ирадзэри, архивым хетхьащ жыфӏа иужьым псори зэфӏокӏ. Къысхуэвгъэгъу, ауэ архивым дауэрэ къыхехын хуей, дауэрэ къыхыхьэн хуей, абы дауэрэ телэжьыхьын хуей, абы теухуауэ зыми щыгъуазэкъым. Ауэ архивым итымрэ материалхэр сыт хуэдэми мыбыкӏи абыкӏи щытщ. Ауэ зыхихыурэ зригъэщӏа хэхэс адыгэ цӏыхум адыгэбзэр мыстым урыс щӏэныгъэлэжьхэм къалэжьа къаузэда адыгэбзэр зэзыгъэщӏа хэкурысымрэ тӏури зым зым щыгъуэза иужьу дахэ цӏыкӏум хуэдэу тӏуми я адыгэбзэр зихъуэжу щӏидзащ. Хэкурысыр хэхэсым щыӏэ адыгэбзэм щыщ къищтэу щӏидзащ, хэхэсми хэкурысым фӏы зыгъуэта адыгэбзэм тепсэлъыхьу ар абы тегупсысыхьу щӏидзащ. Мыр куэду хъарзынэщ. Иджы адыгэбзэм и щхьэ кърикӏуа тӏэкӏур сыгъэкӏэщӏынси, си уэхъытыр и ныкъуэ хъуаси, дэ мы интернетым дыщӏэупщӏэн щхьэкӏэ упщӏэ дгъэхьэзыр сабийми, упщӏищ 2 плӏырэ сайтым едгъэхьащ имейлкӏэ. Абыхэми дахэ цӏыкӏуу къыдэпсэлъэжащ, куэду мащӏэщ ар нывжесӏэнси. Иджы абы едупщӏа упщӏэхэм я гугъу сщӏымэ, уи ныбжьыр, узэджа сыт хуэдиз уеджа, дэнэ ущыпсэу, мы сайтыр лӏо щӏэбгъувар, мы сайтым бгъувыным нэхъ тепщэу уиӏэр культура, бзэра, бгъэкӏуэтэну ара жиӏэуэ ещанэрей упщӏэри, мы сайтым сыт бзэу зефхьэр, адыгэбзэкӏэ фтхымэ, мы сайтым щызэрахьа адыгэбзэм фи адыгэбзэр хигъахъуэрэ жытӏэу апхуэдэу дыщӏэупщӏащ. Дызэупщӏахэм и нэхъыбэм ягу ирихьащ, зыхуедгъэхьахэм и нэхъыбэм ягу ирихьащ, ауэ жэуап къыдэзытыжар пщыкӏущт. Ауэ сыт хуэдизу щытми, хъуми мыхъунуми жиӏэуэ къыдэпсэлъэжари 183рэщ. Ауэ мыдэ ди щӏэупщӏэр, ди упщӏэ щӏэупщӏэр мыбдежым щыдухаӏым, кӏуэтэныс къытӏэрыхьэхусымкӏэ утыку къитлъхьэну аращ ди мыстыр ди къалэныр. Иджы урыс мы сетам я гугъу тӏэкӏу сщӏынси, сетам зэрахьэ бзэр инджылызыбзэ, тыркубзэ, урысыбзэ, адыгэбзэ апхуэдэу йокӏуэкӏ. Мы сетам 170-р зэхуэщӏа сетэс, езыхэм уамдауэ хыхьэфӏым, 90-р тыншу уихьэну апхуэдэс. Мы сетам я къалэну я щхьэуэ утыку къралъхьэм утегупсысэ, мо зыпкърытха иужьым. Зы ӏыхьэр диным топсэлъыхь, зы ӏыхьэр политикэм топсэлъыхь, зы ӏыхьэри Хэкумрэ Русие Федерацэмрэ и еплъыкӏэр, адрей къэна ӏыхьэми хэхэс дунейм дауэрэ адыгагъэр, адыгэбзэ щыпсэуным абы телэжьыхьу аращ. Ауэ дэ мыбы къыхэтхар мыраси, интернетым сыт хуэдэ гугъэкӏэ, сыт хуэдэ методикэкӏэ, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэкӏэ, сыт хуэдэ бзэкӏэ итми, абы щылажьэ цӏыхухэм псоми адыгагъэмрэ адыгэбзэмрэ и хъер къекӏыу аращ дэ ди гугъэр. Ар жысӏэнси, псалъэм щхьэкӏэ пщыкӏуищ жэуап къыдэзытыжам, ди адыгэбзэр мыбыкӏэ хыдогъахъуэ, жери апхуэдэу жэуап къытыжащ. Адыгэбзэкӏэ мытхэфхэми я гугъэр я адыгэбзэр хагъэхъуэну арауэ, я культур, адыгэ культур хагъэхъуэну арауэ, абы яужь иту аращ къыджаӏар. Икӏи мыбы къыхыхьахэм я ныбжьхэм дыщӏэупщӏа иужьым ӏыхьищ пщӏымэ, зыр 35-м и щхьэм тетщ, адрей къэна ӏыхьитӏри 35-м и лъабжьэм щӏэтуэ ныбжь яӏэщ. Мыр пхэнжу жысӏащ, схуэвгъэгъу. Тӏощӏрэ ӏыхьищым зыр 30-м и щхьэс, и лъабжьэс, ӏыхьитӏыр 30-м и щӏыӏус. Жьыхэр нэхъ хабзэмрэ бзэмрэ нэхъ мыстууэ, нэхъ гуэтууэ, нэхъ тегъэщӏэн ящӏа хуэдэу жыпӏэфынущ. Нтӏанэ жэуап къыдэзытыжахэм ӏыхьищым зыр цӏыхубз, тӏур цӏыхухъущ. Мыбыхэм пщыкӏухым пщыкӏутӏыр университет яуха хуэдэщ зэрыщытымкӏэ, мыбыхэми плӏанэ ӏыхьэм зыр Хэкум щыщщ, щыр Тыркуем щыщу апхуэдэу жэуап къыдатыжащ. Мы ситэхэм моу къагъэсэбэпхэм утепсэлъыхьмэ, адыгэбзэр зыщӏэкъуэн, адыгэбзэр укъуэдиин, ар хъумэным теухуауэ, етӏанэрей ӏыхьэу къуажэ щыхьэрхэм я цӏэхэм къытепщӏыкӏауэ абыхэм хуэгъэзэкӏауэ лажьэхэр, ещанэрей ӏыхьэу Хэкум гъэзэжынрэ Сурие къикӏахэм дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуным еплъу, еплӏанэрейри музыкэ, ӏуэрыӏуатэ, шхэн, щыгъын, сэ сщӏэрэ хабзэ, мыстхэм тетуэ жыпӏэфынущ. Нытӏанэ мы интернет ситэхэм уатепсэлъа иужьым сыти мы упщӏэ сызэупщӏахэм нэмыщӏынкӏэ Тыркуем щыӏэ адыгабзэм къыхэлэжьыхьу, абы къигъэсэбэпу сытитӏым и гугъу сымыщӏмэ, интернетым щыӏэ адыгэбзэр сыгъэузэхуауэ сыдэнэӏым. Къысхуэгъэгъу Пэпшу, уи ситэм и гугъу сщӏынущ, икӏи тӏэкӏу сыщытхъунущ. Черкес Araştırmalar org-ыр пэж дыдэу зи емыгъэлеяуэ адыгэбзэ, тыркубзэ, урысыбзэ, инглизыбзэ бзитӏри бгъуэту, зи зебгъэтхын мыхьэжэту ущыхуейм хуэдэу, ущыхуейм дей дэтхэнэ бзэри, дэтхэнэ тхылъри къебгъэхыфу, и кӏуэцӏым сыбжаӏым, ауэ щэныкъуэм фӏэкӏыу тхылъ итщ. Пасэрей хэкум щатхахэр итщ, Османым империем щыгъуэ адыгэм къагъэсэбэпа, адыгэхэм къагъэсэбэпа тхылъ гъуазэти, псори итщ. Абы куэду фӏыщӏэ худощӏ, Тхьэм жиӏэм нэхъри хагъэхъуэнщ, нэхъри ягъэбэгъуэнщ. Нтӏанэ етӏанэрейуэ Кафтав орг-м и веб-сайтращи, абы и зы фӏагъэ иӏэмэ, Кафтавым нетӏэ зи гугъу сщӏа и библиотекэм щӏэлъ тхылъхэм псоми я цӏэмрэ а тхылъхэм я къигъэсэбэпыныр псори итуэ, дахэ цӏыкӏуу минищ, миниплӏым и гъунэгъуу итщ. Нтӏанэ Узун-Яйлэ щытраха, хэкум щытраха, мыхуэдэ зэхуэсынхэм, зэӏущӏэхэм теухуауэ къагъэсэбэпа DVD, CD а псори абы и архиву ис. Икӏи кӏэщӏу сухынси, мыбы дэ ди упщӏэм къыхыхьахэм 35-м и нэхъыщхьэ ныбжь зиӏэхэм бзэмрэ культурэмрэ яхъумэнымкӏэ тӏэкӏу нэхъ мыстууэ гукъеуэ яӏэу ар къыхыдох. Бзэ егъэщӏэным нэхъ телэжьыхьу, Адыгэбзэр, адыгагъэр нэхъ цӏыху куэдым яӏэрыхьэнымкӏэ ар зрагъэщӏэнымкӏэ щӏэблэр нэхъ ныбжьыщӏэхэр мыбы къешэлӏэным теухуауэ делэжьыным яужь дитуэ мы интернетыр дэркӏэ хъер хъуным апхуэдэу зыгуэрэ хетхащ. Дыгъуасэ Мэри Прайс Джонс ар жиӏащ. Бзэ куэдым зэхуэсэныгъэ, зэпхыныгъэ жери, захуэу зэзмыдзэкӏамэ къысхуэгъуагъу. Абы ар жиӏат, спорт, театр ткайгыу ищӏа. Мыдрей уэршэрхэр псори бзэр щызрагъэщӏэфыным теухуауэ къагъэсэбэпу жери. Икӏи мы зи гугъу къэсщӏа интернет сетхэм псоми адыгэбзэр къагъэсэбэпынымкӏэ куэду хъер хъуну апхуэдэу ди гум илъыр. Каринэ Вантлинги дыгъуасэ и гугъу ищӏащ. Анэдэлъхубзэр тӏыгъыу ар ди жьэм жьэдэлъу, ди щӏэблэм я жьэм жьэдэлъыным щхьэкӏэ, ар дыукъуэдийуэ, дымыгъэкӏуэду, хедгъахъуэу, дыгъэбагъуэу тхьыным щхьэкӏэ, федерацэми, хасэхэми анэдэлъхубзэм имрэ культурымрэ хъумэнымкӏэ моу а зи гугъу сщӏа веб-сайтхэм псалъэ хуагъэхьрэ дахэу ахэр ягъэгушхуэу, ахэм мыст хуащӏу, фӏыщӏэ хуащӏу, къуаншагъэ ящӏэми, фэ фтхар, мыр мыст ягу къригъэкӏын хуейщ. Фэ сыт утыку къифлъхьэми, зыми имыщӏэу фӏэмыщӏ, дадыеу дэ зы цӏэ диӏэу, зы щхьэ диӏэу, зыпкъ диӏэу мыбдежым утыкум дитмэ, фэ фщӏахэри фӏы фщӏэмэ, фытедгъэгушхуэнущ, ауэ къуаншагъэ фщӏэми фызэдгъэзэхуэнущ жиӏэу тӏэкӏуи абы псалъэ гуригъаӏуэу зымыс щытын хуейщ. Ауэ сымыух щӏыкӏэ зы псалъэ закъуэ жысӏэнущ. Ныги дэ ди гукъеуэр хэкурысрэ хэхэсрэ яӏыгъ адыгэбзэр фӏыс ӏейс жытӏыну араӏымэ. Дэ дыдейм дэ ди гугъэмкӏэ сэ утыку ислъхьэну сыхуейщ. Хэкум зрахьэу адыгэбзэкӏэ къагъэсэбэпу зы псалъэр хэхэсым абы и щхьэкӏэ инглызыбзэ, урысыбзэ, тыркубзэ, хьэрыпыбзэ халъхьамэ абыкӏэ яхъуэжу, мыдэ къэбгъазэмэ, хэхэсым адыгэбзэкӏэ зрахьэуэ хэкум абы щхьэкӏэ урысыбзэ къыпаша псалъэр зэтхъуэжу, адыгэбзэр щӏэтхъуэжуэ утыку итхьэмэ, абы игъэщӏэ методикэми абы лэжьыгъэ лӏэныгъэжь диӏэс, абы телэжьыхьын диӏэс. Адэ ди адыгэбзэр а лъэныкъуитӏми, хэхэсми, хэкурысми щӏэткъуауэ къэтхьыну аращ мыстыр ди къалэну ди гум илъыр. Псалъэр сымыгъэкӏыхьуэ тхьэразэ къыфхухъу фыкъэдэӏуаси. Уэри тхьэр уи ӏуэху ебгъэжьари нэхъ укъуэдияуэ уи ӏэ къызэрекӏукӏэ узыхуейм хуэдэу бгъэзэщӏэну Тхьэм солъэӏу. Иджы нтӏэ-нтӏэ, упщӏэ къэзытынухэр куэдыщэ дымыщӏу, ауэ иджыпсту слъагъунси упщӏэ дапщэ щыӏэми, абы къыхедгъэхьэжу иджы слъагъухэм нтӏэ хэтхэм деж дэт. Микрофонымкӏэ упсалъэмэ псоми зэхахыну къыщӏэкӏынщ. Яужьей къэпсэлъа ныбжьэгъу сеупщӏыну сыхуейт. Мы интернетым апхуэдэу ущыхэплъэм, хэкурыс адыгэхэм зэхаша абы я сайтхэм уеплъа, абы феплърэ? Хэкурыс. Хэкурысхэми апхуэдэ сайтхэри адыг. Хэкурысрэ хэхэс я гугъу къэпщӏауэ, хэкурысым абы зытепсэлъыхьхэми Сэ мыстым зэ къэзыгъэух ар зы. Итӏанэ нобэ илъэс заул хъуауэ адыгэ макъыр интернетым итщ, адыгэ псалъэр интернетым итщ, адыгэ телевидениер интернетым итщ, адыгэ къэбэрдей телевидениер интернетым итщ. Итӏанэ радиохэр зэхэбгъэхыф интернетымкӏэ. Мис щызэбгъэпщэкӏэ апхуэдэми я гугъу къэпщӏын хуейт зы. Ятӏуэнейуэ мис а мелуан бжыгъэ хъурэ мелуан бжыгъэ дэтыхъу пэтрэ ӏуэрыӏуатэр дэр-дэру зэхуэтхьэсыфыжакъым. Хэкурысым хэкум къикӏахэрэ щӏэныгъэлэжьхэрэ абы зэхуэсхьэсыжри, итӏани мис а зэпыщӏэныгъэ зэрыщымыӏэм щхьэкӏэ абы щыхъурэ абы щагъахъэри пщӏэкъым. Псалъэм папщӏэ Адыгейм зыр нэкӏубгъуэ щитху хъууэ, мыдрейр тӏэкӏу нэхъ цӏыкӏууэ а ӏуэрыӏуатэм елъытауэ Тыркум щыпсэу адыгэхэм жари къыдэкӏыжауэ тхылъ щыӏэщ. Къызэрыдэкӏари илъэситӏ мэхъу ныбжьэгъу. Ар сэ буха уи упщӏэр? ӏуэрыӏуатэр ятхыжакъым жыпӏэри, архив дадзэ жыпӏари тӏэкӏу сыджауэ хъуащ. Тхылъу къыдэкӏа, тхылъищ щыӏэ къыдэкӏауэ. Ныджы сэ зыри къыдэкӏакъым жысӏакъым. Архивым хыдолъхьэ жаӏащ. Ауэ ар къысхуэгъэгъу захуэщ. Сэ уахътэр ирикъун щхьэкӏэ мы сщӏащ. Ауэ къыхэзгъэщыну сыхуейщ сэ ныджы хэкурысымрэ хэхэсымрэ я зэхуакум академикэу телэжьыхьынуэ сэ тхылъитӏ япэ къизгъэщар. Ауэ абы иужькӏэ къыщӏэкӏа тхылъи щыӏэкъым жысӏэкъым. Мыбыхэм зыр Инарыкъуэ Рае къыдигъэкӏа зи гугъу пщӏы Тыркум ис адыгэхэмрэ ӏуэрыӏуатэхэмрэ жиӏэу, Нэгуэр Фэтхьи докторэу докторантым щхьэкӏэ кӏуэуэ Советым щыӏэ адыгэхэр жиӏэу теухуауэ илъэситхукӏэ адыгэ лъэпкъхэр псори къикӏухьыуэ абы щыщӏикъуа и докторэ а лэжьыгъитӏыр япэ дыдэ къэсэбэпауэ апхуэдэщ. Минитӏрэ тӏум зыр Фэтхьи и ӏуэхур зэфӏэкӏащ, Инарыкъуэ Рае ейри минитӏрэ плӏым къыдэкӏащ. Ауэ жыхуэпӏа сайтхэми тхьэразэ къыпхухъу, дэ ахэм дыхэплъэн дынэсаӏымэ, мы лэжьыгъэр ӏей дыдэу щӏэу едгъэжьа зы лэжьыгъэщ, дэ зыхуэтхьэсыфым хуэдизым дытепсэлъыхьащ. Ауэ сэ мы закъуэ жысӏэным къысхуэгъэгъу, хэкум къикӏыу хэхэсым ирашам и ныкъуэтхуанэ утыку кърехьэи адыгэбзэр бэгъуэнщ, адыгэбзэр нобэ здыщыӏэм нэрэ куэдкӏэ нэхъ лъагэ хъунщ. Сэ псалъэ узот тхылъитху щыӏэ хьэзырхэуи, спонсор къэвгъуэт теддзэнщ. Ди кӏэр къэкӏуэнумэ, шей дыщефэм щыгъуэ дыздэуэршэрынси, Мурат, Мурат зыгуэрхэр упщӏэ къратыну щыс. Сэри сыщӏэупщӏэну аракъым. Хьэмид жиӏам щыщу зыгуэр тӏэкӏу моуэ зэзгъэзэхуэжыну арат сызыхуейр. Тӏэкӏу кӏэщӏ хъумэ, Мурат. Кӏэщӏ сщӏынкъым, кӏэщӏ Хьэщӏэхэр псори сызыхуейр икӏи Узун-Яйлэр Тыркумкӏэ, адыгэхэр нэхъ ӏуву, нэхъ куэду щызэхэсымкӏэ къэпхутэну яужь уихьэу щытмэ, ӏуащхьэм и щыгу удэкӏыну, и щӏыбкӏи и гупэкӏи укъакӏуэу, дауэду къыдэкӏыну и щыгу укъакӏуэмэ, аращ жыхуэпӏэнум хуэдэу социологие лъэныкъуэкӏэ зыми къимыхутауэ, ар Хьэмид япэу лъагъуэ пхешри Тхьэм къыдигъэхъу, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Ауэ архив ехьэлӏауэ, архив жари зыгуэр зэхуахьэсри, абы щӏалъхьэмэ псори зэфӏокӏ, жери Хьэмид жиӏащи, архивыр ар къэралым, къэралыгъуэм, укъыздикӏ къэралыгъуэм езым зыгъэтӏылъыпӏэ уэду иӏэу, дэнкӏэ сытми щызэхуэмыхьэсми, ар абы епхьэлӏэмэ, мыбы селэжьынщ жиӏэу гупыж зыщӏыр абы екӏуалӏэу зыхуейр къыхихыу зэрыхуейм хуэдэу игъэфедэну, зэрыхуейм хуэдэу къигъэсэбэпыну зы ӏуэхущӏапӏэу ара. Узун-Яйлэм щызэхуэпхьэс ӏуэрыӏуатэри, абы щызэхуэпхьэс блэкӏауэ гукъэкӏыж меморэ жыхуаӏэхэри, апхуэдизкӏэ жанр зи лӏэужьыгъуэкӏэ пхузэхэмыхуну хьэлъэу куэду зэхэухуэнауэ щытщи, дэндей дэтхэнэр ӏуэрыӏуатэ, дэнде дэтхэнэр гукъэкӏыж, дэтхэнэр иджыпсту утыку къиплъхьэ хъуну жыпӏэу гурыщхъуэ пщӏыжу ар къэзыӏуэтэж цӏыхухэр езыхэр псэущ икӏи мис апхуэдэу куэд зэхэлъщ. Абы ищӏыӏужкӏэ диалекткӏэ зэхэпхъауэ, хьэткъуейр, абазэхэ, абазэ, къэбэрдей жу зэхэпхъащи, уелэжьыным зэман ехьыр, ар зы ӏуэхугъуэу. Етӏуанэрауэ, къапщтэу, кӏуэ зы щапхъэ хъарзынэ дыдэ щыӏэщ, Зэфэс Айдэмыркъан тхьэмыщкӏэр, Унэрыкъуэ Рае, Унэрыкъуэ Мирэ, ахэр Тыркум къакӏуэу зэхуахьэсыжа ӏуэрыӏуатэр езы Хьэмид иджыпсту жиӏащи, тхылъ бэлыхьу къыдагъэкӏыжащ, ауэ дэ нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэкӏэ дыбгъэдыхьэмэ зыгуэр къытхуигъэкӏыну пӏэрэ жыдори, минитӏрэ блырэ илъэсым мыбы дыкъакӏуэу Пащты Мадинэрэ сэрэ Узун-Яйлэ щызэхуэтхьэсар, абы иужькӏэ зэхуэтхьэсахэри жанр-жанркӏэ, лъэпкъыгъуэ-лъэпкъыгъуэкӏэрэ ӏуэрыӏуатэр зэхэугъуеяуэ кӏахэ лъэныкъуэмкӏи, къэбэрдей лъэныкъуэмкӏи тхылъу къыдагъэкӏыну жаӏэри, мыр Тыркум ис адыгэхэр жыпӏэу, адыгэ псом къыхэдмыгъэщхьэхукӏыу, адыгэ лъэпкъ псоми зэдайр дэнэ щымыӏэми зэгъусэу зым ейр ӏэщӏыб пщӏыуэ, адрейм ейр къэбгъанэу зыщӏыпӏэ бгъакӏуэу мыхъуу зэщӏэгъэуӏуа кӏуамэ, мынэхъыфӏу пӏэрэ жыдори, зэхэлъу тхылъу щӏэдмыгъакӏуэм и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр ара. Архив жыхуэтӏэм дыугъуеяхэр къыщӏэнэр нэхъыбэу ара. Аращ икӏи иджыпсту гупсысэ дыхэтщ. Дэтхэнэ ӏуэрыӏуатэр япэу дутӏыпщын, дутӏыпщыну ӏуэрыӏуатэм и лӏэужьыгъуэри сыт? А упщӏэм и жэуапыр дгъуэт нэужьым ӏуэрыӏуатэу Узун-Яйлэ щызэхуэтхьэсахэр зы цӏыкӏу мыхуэдэу утыку къихьэну. Щӏэупщӏэ щыӏэщ, интернетми закъым тӏэукъым зэрыщызэхэтхар зэхуахьэсри, зыкӏэщӏаупщӏэж жарикӏэ. Апхуэдэ пхуэщӏэнукъым. Ар щытхыжым мес Хьэмиди езыри ди гъусащ, хъарзынэу илъэгъуащ, и нэгу щӏэкӏащ псорикӏи. Абы щыгугъ, абы къыпэплъэ щыӏэщ, ар зы ӏуэхугъуэу. Етӏуанэрауэ, бзэ и лъэныкъуэкӏэ, тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ, щӏэнхабзэрэ хабзэрэ и лъэныкъуэрэкӏэ зыгуэр зэфӏэбгъэувэжыну ухуейуэ ухуежьэ нэужьым, дяпэм илъ зэщхьэщыкӏыныгъэр къызыхэкӏар хэхэс адыгэкӏэ зэджэр мыбы къакӏуэ нэужьыра, хьэмэрэ хэкум ар къызэрахыу дэ тфӏэкӏуэдауэра, мис абы и къэхутэнхэм ехьэлӏауэ зэман ехьыр икӏи утӏысу къыпыптхыкӏыр епхьэжьэр пщэдей пхэнжу къыщӏимыдзыжын щхьэкӏэ пӏалъэ ухуей мэхъур, ущӏэупщӏэжурэ къэбгъуэтын хуей мэхъур ӏуэхугъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Ар мис абы щызэхуэпхьэсар утыку къиплъхьэн щхьа. Аращи, а архивкӏэ зэджэу Тыркум итхур хэкум тхьыж. Тхьыж жызоӏэ щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ари дыдейуэ къыдолъытэр иджы и дуней къытехьэжыныр кӏыхьлӏыхь щӏэхъур къызыхэкӏыр. Ара? Уэ, Хьэмид, Алыхьым уригъэфӏакӏуэ, социологие лъэныкъуэкӏэ узэрыбгъэдыхьам щхьа дэмыщхьрэ, мыӏуэрыӏуатэу, мытхыдэу, мис мыбдежым де къэкӏуэн иӏэнрэ, къэкӏуэн имыӏэнрэ зэхэбгъэкӏыр зэпэплъытуращ икӏи абы и ӏуэхукӏэ зыкъукӏэ гъуэгу захуэ хэпхащи, и ӏуэху кӏыхь Тхьэм ищӏ, дахэ Тхьэм ищӏ. Модкӏэ Ермий зы упщӏэ щыӏэщ. Юсуф бейм сеупщӏыну ара? Мы литературэр къэдгъэсэбэпурэ бзэ едгъэщӏэным зы лъэныкъуэкӏэ эстетикэ къыхилъхьэн жери апхуэдэу и гугъу ищӏа. Ари зы ӏэмал абы сщӏыуэ ара? Мы адыгэм хъуэхъу жери зымысти хъуахъуэ жери. Мыр езыр эстетикэ зэрысхэлъу. Бзэр едгъэщӏэфымэ, унэм, унэм, унагъуэм бзэр щӏэлъмэ, лъэпкъым хабзэ хэлъмэ, эстетикэр езыр-езыру къещтэ. Мыстамэ тӏэкӏу мыкуу пӏэрэ, дэр щхьэкӏэ мы системэ къигъэлъагъуэр. Дэ тыншу зыту занщӏэу бзэр едгъащӏэмэ ара. Эстетикэр хэлъу къысщохъу сэ. Хьэмиди зы закъуэ зыгуэр жезыӏэну сыхуей, Мурат мис зыхьахьэрэ арати хъарзынэуи зэрыхъури къызжиӏауэ. Мыбдежыр къэралыгъуэ. Зыхуахьэсу яхьэрэ ткӏымкӏэ дадзэжкъым, къэралым зы зэхэтыкӏэ изи ягъэтӏылъ щыхуейм де къагъэсэбэп. Етӏуанэу хэкум щыӏэ адыгэбзэр щӏэу къагъэщӏыжа жери зыгуэр жиӏа Хьэмид, ар щыуагъэу яхуэдэу къыщӏыдэкӏа есщӏам. Хэкум щыӏэ адыгэбзэр зиужьа зы системэм ирагъэува и къуаншагъэ, и захуагъэм мис топсэлъыхьым хуэдиз хъуауэ, щӏэу къагъэщӏыжауэ аракъым. Системэм ирагъэува кӏуэнури ара, кӏуэтэнури ара, щӏыпӏэ нэсынури араси, мыбы щыӏэм ар занщӏэу мысу къэблэуэ зыхуигъэуву абы зригъэкӏун фӏэкӏа нэгъуэщӏ мыс щыӏэу къысщыхъу. Жэуап етыну зэрыщытыр. Ар уэ уи гупсыгъэм гупсысэмэ. Зэ Юсуфи зэ. Benim kafamda bu söylediklerim şu iki karşılaştırma var. Bir yanda bu tür bir metin var, öbür yanda öğrenciler Elgabze öğrenecek, oturalım bir metin yazalım diye yazılmış bir metin var. Bu ikisinin karşılaştırması kafamda dururken böyle bir sunum yaptım. Anladım. Sorun sahibi anladı. Diğer taraftakiler de Çok içerikli bir şey. Çok şey. Geç. Geç geç. Pas. İnce Hamit, önüme. Жысӏэну мыраси, Эркун и гупсысэм сэ щӏыхь хузощӏ, арэзы и гупсысэси, и фӏэщси, езым ейс арэзы хъухъу. Ауэ хэкум минрэ щибгъурэ блыщӏ нэужьым а социалист социализационыр щаухуэм деж лъэпкъ псоми адыгэбзэ адыгэ закъуэра псоми и лъэпкъым и культурэри и бзэри и псори яузэдыжа сэ ара зи гугъу сщӏыр. Реконструкция жыхуэсӏэр Къыхэсхыр аращ. Фӏэкӏа нобэ иджыпсту реконструкция ящӏ жысӏэу араӏым. Ауэ хэкум къикӏынкӏэ ӏэмал зимыӏэу къэкӏуахэм къыздахьа бзэр Тырку къэралыгъуэм ней урыс къэралыгъуэм хуэдэу щӏэныгъэлэжь ит, адыгэбзэм теухуауэ, ней нэгъуэщӏ зыгуэрэ ит, Узун-Яйлэ езым къызэрыздахьам хуэдэу зрахьащ, щӏэблэми зыхрагъэхыурэ абы ирагъэщӏащ. Дэ бзэр зыхетхыурэ зэдгъэщӏащ. Дытеджыхьыуэ хьэрфкӏэ зыгуэркӏэ дытхыуэ, зыгуэрэкӏэ деджэжуэ зэдгъэщӏаӏым, зыхэтха бзэращ иджыпсту дэ къэдгуэшэрыр. Сэ ара си гупсысэр. Иджы мы зэдауэм икӏэр итӏанэ къэтхьыжынси, мыбы къыкӏэлъыкӏуэри зы зэхэс диӏэнущ, иджы зы зэӏущӏэ диӏэнуси, абы яужькӏэ псори хуей псори мокӏэ Адыгэ Хасэмкӏэ къакӏуэу дыщызэхэсыну дыхуейс. Шхынри, ахъшэмышхри абдежым щытщӏынущ. Иджыпсту шей щхьэкӏэ зы.